Hello, tuni phat na hin keima Vahsi Thingcham channel a actor thah tulai tah a mitin vetnom, Kuki Romeo. Ama toh hin i sopi u, pa ama toh hin kihou thei a ka um jeh in, phalpha eipeh a Pa Pathen ka thangvah in, chule ama jong ka tepna ahung nop jeh in, ama chunga kipa thu kahin sei e. Tuin hile, he o nang jong kipa thu na sei nom am ti ngai le, kiphon na nom, na min ipi ham, na kho min ipi ham ti ho, kiphon na hin nei te mo, masapen in. Kipa min na, kei imacha hilou hijongle, hilai a, nangma in talk show iti diu ham, live iti diu ham, na. Hicha, na hin mention jeh in kipa thu kahin sei in. Kei chu le ka min tah hi Seitinthang Haokip ahin, mi atamjo hin Romeo tia eihet ji ahin. Kei hi Lamka sunga um kahi in, Lamka, Patlin lang side, VR Zolin a um kahi in. Tutua hi kei hi kum 27 ti ho kahi dei tai. Kei introduction na hi ichan chu chomlam tah kahin bol hi. Oh. Ahi ahile. Kum 27 bou hi nalai na. Oh, hile ka sang ana nia ve he, oh, kana ti ka bol khel he. Mi chong kin khel tam ke he te. Mi ko sa khat ni khel ha ji a. Khel, khel ngai dam, tulai chu numei hon atamjo sa nge, nge, ja, ni ve sa nai, ka khel thei ta pon ko ngai ngai hin ko tang ka te. Ka kijapi en khel dong, chu na kihet to masanga, chu na kiti ai. Hile. Pho, pho. Ahi, ahi, len sang ngal tang ka ti. Ka nui na, ka nui. Nui louvin sei lou loi tung o. Phat, phat de lang hot ka, pat, pat ngai he, tu chu, aban continue jo o, a ve ve la bol ngai he, ke non. Oh, hello, le. Bol a chu, i nui mana ki bo kat da. Ahi, ahi le na. Hile, tulai tah hin film ho na tho ji in. Film na tho hi na. Ama hon na tep mo ham, ule nangma, nei pansa uvin ti a, na ga pan ham, ka het nom e ti, mi nong het nom e ti mo. Chi hei le, langkhat a sei dinga chu mi toh i kihet masanga chu eiman kisei ji hi na. Ga sei da chu khat le ni toh i kihet. E ga ke kol, e, chutia chu hung pang o, ati le, e hong chu, i thanopna lam tah khat ahi jeh na chu, ei jong chu ka kijao ji. Cha kona chu i ga jao le, khat toh hung kihet na chu. A chutia chu na jao chu, nang jong tu chu next film khat ka bol le, chutia ni hung panpi vo ti kit le ei jong chu kida thei kit lou, i thanop nei jeh a chu kichi kit ta chu. Next a khat le ni toh hung kihe a cha chu. Amahon jong in tip le, ei jong chu kijao pei pei jing e, achomlam tah a sei dinga chu na. Tila chu reels na tho tho ji in na, reels na tho tho ji in. Ta film hin tho chu kong khan kipa ti in. Kei dong lai hin go ngo, u Tony Sangboi in na. A loinu te in te khon in tin, July kha lang tin hung thei ding ti a le ti a hi vang a chu. Khat ve ni chu ka vet le se ta sa ti tel ta. Tamil Nadu sa nai pa, Tamil Nadu pa ka tho ti ti gam tin po ti in tin na. Ti be ta hung na ti ong ti ti le. Ama hi Tamil Nadu a hi che ta ta ba go ham le film bol la ya hi le mo sei siam che ta sa tu. Ne he nam. Chi hei le, langkhat a sei dinga mi lunggel vang chu kihe lou ahin na. Ga sei dinga chu a status viewer ho lunggel a lana jong hi mai thei, ahilou le aman a gut tah tah a, a sei a, a jih jong hi mai thei na. Hichu hi ken jong kahe chen thei behseh hin a khat vei le chu a thanop nau a sei jong hi mai thei na. Hijong le. Chu hi a thanopna a sei jong hi mai thei. Jong le tulai ji nei cha nei dunga pau ga jila khula tum be ga chi jong vang chu hahsa tho ji hin na. Jong le mi lunggel chu kisei thei lou hin chi vang chu ka ha answer thei behseh lou de. Hile, film hi na, tu a na tho hi pat na ham ole, ka het lou vang a hi na tho sa ma hi tam. Amasa chu kana tho um ta chu 2021, 22 ti la chu na. Khat kana bol a, lungset. Oh, ipi film ham sei pi, sei ti mo le ka het nom e kong. Chuvang chu a film hilou, Lungset Hi Ngolthei Lenthang Kipgen a sah pel na. Hichu actress Teresa Varte toh kana tho hon hi a. Cha ho ei jong chu kichapang tho nalai. Kitho na hi le, ipi ham. igel sanga chu acting ahah dan chu hung kihedoh in, chua kona chu video chomcha ho kasem, kasem, kasem le Facebook ho, YouTube dung ho earning khat le ni hung kimu nei le, chua chu eiho reel sem hi kichepi pei pei kha na. O, ahile kei jong hin thot nom o, na album tho jong kimu khalou chen thot na kihe ta a. Kei jong eihin thot nom, kamu nom e. Le nang lekha lang chan sim ha? Lekha lang hi, eiti loi chu langkhat a sei dinga. Insung mi hi kikim lou, in a pat na genthei hin kithoh ahin. Kei hi kaneo lai kapan eina dalhah ahitan na. Chua chu inu toh kium khom talou. Atamjo hi orphan ti ho hung kikhanglen ahin. Lekha hi kana umna chu, orphan kana umna chu class 7 chan na um, chua chu class 7 chan kana sim. Kasim jou jouva hi, achoma hi class 8, 9 ti ho kana sim. Abana 10 ho kana sim le, ipi ham genthei kihi jeh a chu in kiti a chu eichom lal mama jeng. Chuphat na 10 a chu kangah in tin. Abana tu masang lah chu kakithah bol kit na 11, 12 chan hi kei le kei natoh toh. Lekha sim kakop ma hita chu 12 chan hi kajo ham ham ti dei jeng. Oh. Le tulai tah a ipi natoh ji ham, film bou nabol ham, sum le pai holna a ipi natoh ji ham? Tulai tah ti dinga chu, eiho chu, eiho film lang hi, ipi ham jat dangte banga, film itho a le sum tamtah tah kimu ti ho hi um thei lou ahin. Film tho a, ithanop vanga chu, ithanop vang kimu ti pen thei lou ahin na. Chua chu eijong hin side income a ipi ti kibol le side income a kimu thei dem ti pa kigol ahin le. Chua chu ipi ham sum kikhol a auto hung kichoh a tua hi auto tol to, film ti lang ho hi na kakop ti ti ta chu. Ile, ucha hi mi ijat ni ham, le nachang bou nahi ham, nasei dan chu nachang bou nahi ngam ham? Ucha hi tile chu keiho hi pasal thum kahiuva na. Pasal thum kahiuvin tin, kanun kathum, kapa ahung bei jouva pat na hi kanun kathum vaiboipi diu chu kapa te hon agel a hahsa sa val jeh a chu kanu hin kanao aneo teni aboipi a, kei hi kapa len ten eihin khou khou ti ding ta chu. Oh, nang len pen na, nasunga dinga? Oh, kei alen sa chu. Oh. Oh, le kipa me. Facebook hi na. Sum nin mu di kon la hon mu til hon chun nahin dong ji in boipi pi hon in na. Nahin mu pat ni ang chun nahin hetsah kong kipapi mama in. Nanga chomkhat sei kalung tha sa tai tina na phun phun ji in na. Tua kei a, tai o, siki nei ta chu sum kana mu ji pa chu nanga nang nahin mu hoi phat na hi. Khat pa disable kane in, disable kane kha am Facebook a? Ha? Disable kane kha am? Disable. Suspended hilou, restriction jong hilou, disable ko. Okay, das pu anam pem. Ke he thim thei hi a. Ke vele sung. Disable kiti chu, nang account a kona, chu ke account ho long sung namu lou le ta. Kilut thei talou, vanga i password to number a kilut thei ahile. Call ho bol ho kavet le, kavet le, leng reply umlou khalou na. Achaina a khat pa chu kavet doh a kabol le reply hung in tin. Chuchu kalut in tin, kabol kit in tin hile tua chu ni thum ni li jou teng le tua chu hung ding na. Code ho jong gasot lung chet chet na chu ma bol pa chu. Chuchu ni thum ni li jou teng le siling chu lut ding teng le, selfie ho kila na document ho na teng recover tha bol ding option hung um ding ti a chu kanga mai mai he. Tua, kaman pa khu views jong umlou, imacha kimu di talou sum le pai jong he, sei pha mong talou na. Tua nang hin ha mu. Tha ve nin nin ta doh na ha mu chu ka ha mu lai ka gel doh ka lunghel jap ve ngai hi. Kipa me. Nang la ni ni a pha pha na na account? Kei account hi ni ni a pha, tua hi Facebook jong kanei a, Instagram ho, Instagram a vang sum kimu thei lou pi a, Facebook toh YouTube ti ho hi jeng na. Tua hi ka YouTube a hi dollar hi. Instagram na khol ham sum kimu thei, sum kimu thei lou tah tah ham? Ka tahsan behseh lou chu la, eiva chu monetization vang chu ka kibol a. Ka mu ding a vang chu ka tahsan lou na. Monetization chu ipi pen na bol o? Ipi pen? Instagram a monetization chu monetization ka bol a, ahivang a chu sum mu na di chu ka tahsan behseh lou na, eiva Facebook ho, YouTube ho vang chu ka mu. Jat jat ma chu o. Gift ha, subscription ha, bonus ham? Kei ha, subscription lang ho hung ve ta. Oh, chu kan lou, ken jong kana kibol a, Instagram jong kikhoi sit sit tua hi, tua chu view tamtah tah kamu. Video khat ka upload jongle, 8 lakhs, 5 lakhs, 1 lakh lom pen hi a tua hi. 60 day kita subscription chu kithot mang na, kithot sin in tin. 60 day jou le pha. Jong le ka tha se a ka ngah doh. Ho khat in doh in am. Bonus option kamu e gam tin ti a. Bonus option na nga chu na view chu, 28 days sunga chu 5 lakhs view lhin ngai e ti ho e. 5 million view ho lhin ngai e ka tin. Tia dashboard na 6 million views um tai ta. Followers a ka ti le, 11K ti in tin na. Ile bonus option khu chu min sumun na khu. Ti a hi chu kei a chu ti a hi le. Hung kisuhdoh langa ka kisuhchat vai kit na. Ti chu ka hi in tin. Ka Facebook jong ta ki connect pi pa disable hi kit le. Suspend ka neh ho ang chu view jong hom hot di ta Instagram ang Facebook nga suspend neh le na. Restriction neh teng le neh chu la view jong tam thei lou, follower jong pung thei lou. Kei a ningkum July lha kona khat pa chu bai bai jeng tu ai na she ka tu ta tu pa hi. Hung pha kit da, hung pha kit lou dam ke tu lou ga. Mi an mi an kibol phat phat tu ya kol ho kun na ti a hi. Ka ga vet pui pui a i dam ka he. Ka lung na behseh a khat ka kihon in tin, ni ni a hi 5K follower ka lhin in tin chu, min nong kei min hilou. Min hilou, lim nong mi vo apps a kibol a ka kiti min tin. Ka post song la pau dang a vo thil ka post in tin, ei pau ka man lou chu. Ka friends ho Garo, Karbi ti ngen a ka kiti mi chu ngen khu in kol ho ei mi jao lou na, pa ei ngon het lou chu kang khu. By chance a khat pa ni be lou le kilungmong lou chu na. Ile nang la i kha reels ho jong Facebook a sum ijat mo na mu ta am mu a kona hi reels ho na sim sim din. Facebook a hi na ho vang chu kan pha jou lou mai thei hi jong le 30K, 35K ti ho ka mu ta cha. Kei nin mu pat na chu kon hin seipi ka mu ya na tin a chu sang thum val na mu ya. Lom na sa an lung han na i vang khat val nin mu poisa tam ta chu. 15,000 ho be ta khat val hin ta dan ka ta le ho suma ding a. Tua sum jong value len ta ken nong i lakh khat val kan mu man ha i kang ku July tha a kona ti ti jeng ta na sum mu na thei jong ta lou. Tua sum hi hung doh di sa the ma ma December ka kilo. Som khat chu ni som val hung pha in tin ka kilo in tin i ka thit ta na hung doh thei ding a am ta December hung thit na. Pa tu apa hi, tu apa dollar, $1 mu mu ha dan dan. Alui pa sa bang le ni khat na som cheng, alhang ti a dollar, $5 cheng cheng a. Tu a hi dollar khat nong hi, alanga nga ha hi ji ma tu apa hi, ke kang pa hi. Ji um lou, 13K followers tu ka nei na lai followers. Le na YouTube hi monetize ni kibol tam he o nang? YouTube hi khat, ni vei ha sum ka kila doh a, tua hi athum channa hi dia, athum channa pa hi $84 ka nei a na. Kei ka bui ji var behseh na content jong thupi tah tah kisem thei lou. Video chomcha cha ka post chu hi je. Kong tu a, tu lha chu, lha masa a ka suhlhing jep hi in tin, $95 hi a, tu a hi 100 val hin ta, chu tu a hi, lha kit pa le kun tong hung doh dia na. I $200 beh kikhol doh nga le pha dia, tu a le views jong, earning jong kal but lou pi. Ta, ta he. Hung doh ka, ka hin. Ai, ai le, film hi na, na tho tho jing de ham, na te a chana na tho ham, na upat jou ho te jong le upa part na la de ham, te a part na la de ham, YouTube, Facebook ho na upat chana na man de ham, na te a chana na man de ham, hin seipeh te mo. I khat, i chu ho tabang film ahilou le YouTube ti ho jouse hi upat te chan ho chu thil chom hi a, i thi te ka de ta hi. Film lang ho chu Pathen in damna i pia hi le min ei ngailut chana chana ka jo chana pan la dia kigel le ya. Chule Facebook, YouTube ho jong hi, eima dinga memorial khat hi tan tin chena hi. Phat i nei sun na hi bol e kati hi. Kei jong ka hinkho a dinga man di kati hi te. News channel long, YouTube a hi news channel monetize ka kibol la. Bang val val e. YouTube a hi monetize ni ka kibol a, khat ni ka news phone ji na pa monetize ka kibol ta hi dollar long. Alhom a lhom ka nei chu $2 val bou ka nei chu la ni nam. Bol ya, khat pa hi. Facebook a ni kibol a khat cha vai ta. Hung pha kit da, hung pha kit lou da, ti ha ta lou khat ka del kit na ta o, da dang, i, ke kang ta banga khat ka chalai kit na na. Khat ke follower ka kit na chi. I, val hap ta khat val ho te ka kit hon na. Ta kiche ham ham ahi a. Ti jeng ahi. Aphe lai ni gong gong in lang, tua hi dang lut kit ta hitin. Ti kha nang ka houlimpi dinga chu na. Han khat ni si sunga ka ga post in tin hile. Actor thah Kuki Romeo. Nang hi min hoina hoina sa atam thim ahi chu. Hi a chu. Ama kin ho din do no nei van ti a ka i khat le comment hung sau sa vin tin. Reply o khat ve hin ve in kata. Minthang Kuki hin na. Hoi kahin sa vale keiho family nati pi teitei o Vahsi ti ipi seinom nanei am ama koma hi? Kipa mama jing in a, ei imacha kihi hih jongle, khat le ni in ilim imu a, ahilou le i video ho ana vet na hoi nasah chu kei jong kakipa mama jing in. Amaho chunga kipa thu sei jou lou kahin phong e, amaho jong Pathen phatthei boh uvin tin, amaho insunga jong melhoi tahtah, mi tamtah hung kisem hen ti chu keima jong kakipana thu ahi o. Khat pa hi na, Lamminlun Luncha kiti tua, i Minthang Kuki chun hoi kahin sa vale keiho in kon ti hi ana. Lalminlun Luncha kiti pa hin, kei hi mi hon cheng khat la si kivah ding, ei gel uvin na ni pit ni gel lam tin ti be o ti. Nang ama thu kin ngai he ke don ti a kin do he. Ga sei dinga chu henge thil kiti hi natoh hi hen lang, ahilou le sum hol nang ipi lampang hi tahtah thil hi bol tahtah inge, ahilou le mi hetthei khat hi nge, iti ting le, ineh tho lou ahile chun imacha kihi dih dih ji lou ahi na. I phat nei jouse, i idea nei jouse in puhdoh teng le chun ipi ham angol toh kikilou ji in, hiche jeh a hu nang jong ipi ham thil hi nagel le, na thanopna ho jong hung jao uvin tin, chujongle khonunga na sum mu dia na ahilou view like mu dia na chu nagel teng le na hung kipa ji chu ding deina jal a hatah hin na phat nei sun a, na chihna nei sun a hin na bol teng le hin hiche hi angol toh na hung kilo ji hin na. Ipi ham mi na ngaisang tahtah chu um nante hijongle, ahethem lou khat dinga chu cheng khat la si kivat ti ho tabang na, chu tabang a chu na hung um kha ji ahi na. Kei gel dan a vang chu iti ho lang chung kagel hin, ipi ham lolhinna dei pou le ngolpi ti jongle ngolpi jing dei thil khat chu na. Hiche chu, tulai a chu, ipi ham mi adih dih a thil dang dang chu thil chom um ti ti le, media mong mong hi, jachat i hetna ahile hin, imacha kihil jou lou ahi na. Min thilpha ahin sei jongle reply thei ngai, thilse ahin sei jongle reply thei ngai na. Hichu ahi jeh chun kei vang hi, iti ho, ase lang vang kala hin, na ngailut val jeh a, ita chu min jong nan ho kha hin na, kei vang chu asetna imacha in kagel poi. Hile na. Mangkol Thuboi Kuki hin, koi kho hi ham, akum ijat hitam chule amin theng ipi ham, chule donbut dan sei talou ha, lo langa chu. Ka sei kit a, ka sei hi a, kan thah seipi kit ham le ama question mong mong answer theina dinga chu na. Kei hi Mangkol Thuboi Kuki, koi kho hi ham, akum ijat hitam chule amin theng ipi ham. Kan thah sei kit cha le. Ama question reply theina dinga chu kan thah sei kit hin tin. Kei hi kamin tah hile Seitinthang Haokip ho kahin. Kei hi atamjo hin ipi ham Kuki Romeo tia eihet ahin na. Kei hi kaneo lai a chu Sadar Hills lang Sipiyang Vangkho a kana um ahin. Hiti chun, kapa te ho Lamka langa hung um phat chu kei jong Lamka langa kahung um in. Tutua hi Lamka, Churachandpur, Sumpi area sunga hi, Lamka Churachandpur district sunga hi, Patlin khokom chan a um, VR Zolin Vangkho a um kahi. Chule, kakum chu tua hi 27 ho kahung hi dei tai. Oh. Aban um nalai am ga veng kate. Sa ijat nei tam hin dong o ati e, Ker mi ong o ke kiti pa. Apai, apai, nin vet jiji uva cha nei dinga nin ginchat jiu kipa um thotho ven na. Achi chu, ei chu kichapan sah jongle, tu khang nga dinga chu akul loi kihi ei tan na. Hiche a chu, chu jongle. Mihem, ini kha, chu jongle, chu ei mukul ho ei sa chu, min tin. Chu jongle, ini mul ho ma kihoi kit le, Hicha chu ipi ham in aji nei dinga ei ginmo ahin na. Chu jeh a chu mong chu kan hethem in kei hi tutua dinga hi gol hang kiti jongle aval lih kihi nalai hin na. Ji le cha imacha vang kanei nai poi. Bo behel. Singson Kuki, Singson kiti hin na. Nala nat hi che. Vahsi nahin call phat le na pick pi lou ding ahi, kana ti pi ding ahi ti. Ipi na, iti na donbut dem. Sai ni ding. Kei nahin call phat le na pick pi lou ding, kana ti pi ding ahi ti la. Chuchu hile na. Ipi ti sei dem, aman nahin totna jong hi maithei na. Chu ahi jeh a chu ipi ham ama chun totna ahin sei jong hintin kei koma vang chu information imacha um poi, information ga kiti mai le. Aman hiti tin nasei uva ahile ka piupi hi ati ho vang chu imacha um hih na. Ajongle chu chu ipi ham chu question nopna dinga chu Samuel a masala kihap tabanga kala ahi. Henge, anopna kin doh hi kong kani java la. Ahi, ahile. Hoitai o. Mi khat nong, tu question nong ga ve kit ning kiti ka doh hil ma chu. Valpa kahi e, Valpa na, ama hin numei jin akita ato hi e, mit ha chu nati e, ama hin. Iti nagel lam nadonbut dem. Langkhat a sei dinga chu ipi ham. Kei jong kakihet poi hijongle mi atamjo sexy eye ti ho kha na. Amit nui ti ho tabang. Amit hiti na um e, chu hi, hiti kha tinte ti chu, Pathen thilsem ahin na. Pathen thilsem ahin, chule, imit hita ga angui hiu manang chu, numei akitah lou ding tina jong ahipoi, langkhat a sei dinga, asam sao jouse mi phamo hilou, asam cham jouse mi pha hilou ti ho tabang na. Pastor asam sao jouse thingnoi hilou. Chu tabang ahi jeh a chu, ipi ham, kei hita kamit angui vanga hi numei kakitah mo ding tina jong ahipoi. Ihin jing le kihi hin. Hichu hi, kakitah e kiti vang chu. Kakitah e kati vanga chu, ipi ham, mihem hina chu lhinlelna jong um thei hin na, tulai mihem chu koima chamkim lou hin. Hijeh a chu kakitah e jong kati thei lou, kakitah poi jong kati thei lou. Hichu chu ahi jeng. Asei indi kati vang na um ji e kavet kit tel tua, asei indi mong mong. Nala nat le tua question hi. Kim Kuki chanu. Tua nadongma nu hoilai ho ham, iti le ji nei ding nati ham. Nati ham ati e. As dongma lang ho hi. Reply ji ha tho chu. Ajeh chu, eita hi eihin mi hi kimo houpi pheng jeng in tin na. Dongma ti ang chu ga kihou lou. Ipi ham, tulai tah hi kei kakivenna khat um chu. Mi lah a kasei nom ji lou, nin doh in a kasei got thim na. Akho hi e. Kei hi, sei teitei ngai poi nasei nom lou jong le. Enge, sei ngai he na, jou tin la kat doh la chun. Ngai tang. Kei jong ti a chu min hin doh ji uvin tin koi ni ka ngai ham ti i va na. Khat vei jong chu, kadongma pa, masang tah a jong hi, kati na chu, ama nang mi tah in kop thei chu, ama chu kadongma ahi ti jong leng na, khat dong na lung na thei gam tin hi chu na. Gam tin choi a chu, kanei poi, kakimu jou poi, kati a kadonbut hi ne nam. Khoita kin kasei nge chu, mi het theina dinga chu na. Iti hi chu, ken ipi jeh a dongma kanei e, kanei poi ti ho kasei doh nom ji lou ham ti le. Dongma hi itiham khat a amin, akhomin ta detail tha ham khat a iga sei ahile. Khat chun ana hou pei jeng na. Lhepna hat chu o. He nam. Ama toh chun isei doh lou ahile chun koiman ima ding ti behseh lai vang chu iga sei doh kal kal chu. Ahou ding mi kichu jeng na, ikikah a sa gusep ding mi kichu jeng chu ahi jeh a hi. Mi lah a hi dongma kanei jong kati nom lou, kanei poi jong kati nom lou, hita hi. Hita hi simple tah na ka um jeng. Hilou le, koi na hi ka ngal se hin mi hon, eijol di bou ka nga hin. Eijol vang ka da da hin na ka kisei phat hi chu. Kei hi le, ipi ham, mihem khat hina chu na. Ei chu, imicha kigel lou, ahilou a le, ipi ham, ahoi a jong kimu lou, ipi ham, min jong idei ding nam tiang hi kisulal na jong tamtah kinei jin hijongle, Pathen lungset na vang chu, khat le ni, ei ngailu, ei ngaisang, ei dei anom ji tho, ka kipa ji. Ei bon mi jousen, mingol, koima nong dei ponte ti nu bon ei dei din um nang ho chu kati. Actor khat chu ti min na dei da diu ham. Ti lou. Ile commentator ho a kon su do ho chan tin na kit ta tin na. Chom chom in hung kihou kit ta tin. Nang jong actor khat hi ta na, hile, eimi society sunga actor chan khompi ho lah a hi koi na ngaisang pen na, hoi na sah pen na, acting thiam na sah pen na? Kei hi na, iti hi ka um ji chu. Phem ngaisang tum jong ka nei lou na, ajeh chu, khat chu ka ngaisang ta ve ti le, khat chu ajat chom khat na hi ki, a film thona hi, actor ho iti dinga, kei vang hi story writer ho ka ngoh jing ahin na. Story writer hon story ajih hoi a le, actor, actress chu hit jing, lak jing ahin. Acting hina chu henge khat chu aga thim jap in, khat chu aga thim mo jap in tia vang chu um thei in hijongle kei hi, kei het dan a hi, a thip nau hi jat chom chi, a mel hoi nau jat chom chi ahin na. Hiche na kei hin vang, lhan tum mi cha ka nei lou, pona ka support ahi. Oh, ahile, actress ho chu hin doh da ta, hile na, numei hi na, hin dong leng na. Khat chu mel a mel hoi ding, lekha sim lou tabang, lekhabu vet thei mai mai ho sim bou na, khut sut ho kijih thei mai mai bou hi ding. Khat chu nungah khat nu chu, lekha thep ma thep bang a hoi lou ding na. Chu chu, na dinga kilhen di jol ding le chun hoi jo na jol dem nang? Ina, lekhabu vet theina mai mai a lekha ana he, ahilou le ana sim nu chu ka lhen di. Ajeh chu ama chu ipi ham ka ginchat dan a hi, ipi jeh a lekha sim lou ham ti le, agenthei jeh hi ding ka ginchat na. Ajeh chu, kei toh sim toh hung kituh ji cho cho tabang hi. Agenthei jeh lam khat na, a inkote ana chop jou lou. Pasal chu ahile, chi chi thei a numei hi. Nang numei, chomkhat jou le hung ji nei pai ding. Lekha class 3 ham khat, 4 ham khat sim in lang, aban le Bible labu na sim thei ahile, aphai tai. Tia hi nu le pan numei ahou nung tamtah ka he na. Hichu ajeh chun, hiche question chu, ami chu hiche pen ti um hijongle, kei hisap dan a vang hi, genthei jeh ahilou le, hahsat jeh a, asim jou lou di hi tin ka gel in chujongle, adang ho sangtah tah sim ho sanga chu umchan them ja ding ka lungmit na kilang in acha chu, hiche nu chu ka kilhen ahi. Ahi ahile, nangin na, na min a na min than ding, leiset pumpi a na min kithang ding. Neh le chah ho chu, ni sum le pai ho na man di kham kham bep bou na mu di na hao lou di na. Khat chu hi ahile, na hao a na hao ding, mi genthei hahsatna a pan na lah thei ding, hivang a, Jesu khat jeng a jong mi het na hi lou di na. Kilhen ding le chun hoi jo na hi nom dem? Kei het dan a vang hi minthan ka dei a. Ajeh chu na. Tua chu nang na sei chu direct stop hilou chu. A thum dan na sei hi a na. Minthan chong hi teng le chun itiem khat na, na neh kham na mu mu jeng a mi het thei na hi phot na hi le chun. Na genthei nikho teng le na kithopi ding hung tam ding na, na thilbol hoi a le. Chang chu nangma in YouTube, Facebook pem khat na ga kibol, ai, chepa ka het kha chu te le min ngailut a chu na kithopi, na kithopi le. Gang chelai chang khat kigei thei hin na, mi het lou kiti chu angol toh ta khat tabang hin na. Mi cha het pha lou tabang ahin. Hichu ahi jeh chun ken vang. Hello, hello, ken mi het lou kati pa chu na. Mi het lou kati pa chu na. Mi het lou Jesu khat jeng a kithang jou lou. Hivang a hao a haosat mi hahsat genthei na, mi hahsat genthei na a kithopi pan lah thei kit chu, lah kit di chu pa chu kati ahi. Mahala chu chu kilhen jo chu, chu a chu. Chu chu ahile chu na. Chu chu ahile mi kithopi pi jing ho chu kithanom hita. Ajeh chu i nei jou a mi kithopi chana chu leiset a jong hamphat kichang in tin chule i thi nung teng jong. Mi khat lang jo chu na kilhen chu hi pa chu. Anei sum le pai ho a na. Hivang a ken, jo chu kana het them lou. Hivang a ken masa ni kilhen pa jo chu kilhen ve tang ken. Kati na chu. Sum le pai ho a mi kithopi hi jong le na. Thil dang kithopi ni tam tah ma chu mi kho na pan na thei na. Pa jeh a chu. Masa pa jo chu ka dei ken, kei chan dinga, kei kilhen dinga kati hi. Na sei masat pa jo chu ka dei. Hi ahile, la sa na. La ho hi na sa ji em? Ka sa ji chu. Ka sa ji in tin. 2022 kum ham, 23 kum ham khat na chu imacha kihilou vang chu Mister Icon hon chu kana la kha tho chu. Ahivang a chu continue kabol lou na. Ka kiham bol ji, varung jingkal pung 3, pung 4 la le mi tho masa kitho ji a. Varung a kipeng a, i o kisuthing a, thing po kini a, pias po kini a, i o thin thin a kiham bol a cha chu. Mi la kiding ji a ka kisa ji cha chu. Pathen lungset a vang ka lolhin in tin ahivang a. Mi genthei i changa hin khomang kihi jin a chu. Lasa a ka kipi lui lui chu ka kibol jou lou tam jou a, thakun sum lou a kipot pot le ki continue jou lou na ahin. Ahile, ken na, ken tem nom na khat min na. Ti chu ka sei nom. Ken tem nom na khat min na chu chungchang a chun. Nang jong Facebook hang sun na pan pan tan sum kikhol in lang la khum bai na mun a um na hin hin khu mo la. Kong ka na ngai ji de. Chu ka hin sei nom na. Lang chu, lang hi khum di ka tha nom ahivang a tulai ta hi. Kei hi langkhat a sei tu chan gei a hi mi kom ka bel le le na lai na. Ka bel le le na lai hin tin tulai ta hi sum hol to in sa ka kom hin tin. China hi lasa ti ho ka thanop vang a ka continue jou lou hi jong le ka lung ta nan sei chu ka lungtup khat vang hi a ka hin kua vang hi. Record ho vang hi ka jo chan a mi dang bang in regular ta in record jou hi jong le kum khat na khat ham ni ham thum ham be chan a kan record jing tho di chu. Le tu a nang na palen te kom a na um tan na le. Na nu toh na nao te ni kom a na che ji em? Masanga vang chu kana che khom jiu, school kai le chuti kal le kimuto jeh a kiche khom ji. Ahin tu lang hi phan pha jong apha tapon, gal a tol nei te hi jeh in. Che le va le jong hi mi hausa ho ti louvin ajo talou hin chena hi. Dei bang vang ka kimuto jou tapon. Amaho, amaho hi tua hoilai mun a pen a um uva ham le? Tua hi amaho hi chomkhat lai a chu Kangchup langa um u hi a, tua hi Sadar Hills langa um ve ta, Sapormi na na. Nang hi ka ginchat dan chu na bah le, i kham na thei ju, berries, i kuva kitho, khun ni le chun kilom pon na. Ole na neh jeng am? Imacha Pathen lungset a vang chu ka ki control jou va na, i neo lai, i genthei kipuro pen tin, tu chan gei a vang hi nisa imacha ka neh lou chu, ipi jeh a chi ka na neh lou ham i ti le, ajeh khat um chu. Kei hi ka kigel dan a hi. Tua ban nisa imacha kine lou a. Ita i neh ding kihol a, hibang a kigenthei hi. Nisa ho kine be hen lang, sikhar talap ju a kidon be hen lang, kine be hen lang hile. Ipi ti kei le kei ka ki maintenance jou diam. Chule ji le cha hi nei lang, ipi ti ka ji ka cha ka vah jou diam ka ti a na. Chena hi nisa imacha vang chu ka na neh lou pi. Kei jong hi imacha ne lou ka hi chu, ka chilval gut jeh a hi min dum mom ham na, dum ne ham dinga i gin mo chu, tamul jeh jong ka ne lou chu kei hin. Nang bang bang a theng se na chu ka mat ni bang a. Chena chu themkhat na fresh fresh jing chu la. Es ki fresh but lou o ipi ba i lo dam. Nang ho ma ki khangtou jou hi a hi jing a hi. Hello, chu nisa imacha na neh lou jeh chu. Nisa imacha na neh lou jeh chu na fresh wa chu nisa khat ne le chun ei ha. Ta hi. Ya tang ta chu ka val chu ko lim na le. Ata ga bol jeh a khu min dum mom jeh a i gin mo ji u chu. Na kilo ji tho he. Na kilo ji tho chu khat ve ve le. Na kilo ji tho he. Dum hon dingin ei ging mo ji uve ka ti chu. Video a hi na ka mit ha hong ti a hi acting cha vai vai ka nei hin tin. Ka ta to ki khe na khe chu min hon nong ta me la ei hon video a ni ki khe ei ti so ke. Ta ta chu ipi ha. Ta ta chu me lou kikap ho to nong kilo ji chu. A kikap cha mit ha bu lou to nong kilo ji. He. Ka khuna gam tin kong um ji chu video a. Tama kong um ji in tin kong ko kihet chu. Vai. Bet mai ka din long la tia ho ha ho gam tin ho ka gut chu phone mai a na. Ke lang pi a chu selfie a video sem ke in tin na ya chu. Min be nga ko na i kap lu ma ka ti kit lo. Tia chu ko um. Hile, aban, tal kit ta tin. Leiset chunga na, actor ho lah a hi koi na ngaisang pen nai? Ngaisang ti la chun, ai, tam ding ahin na, ipi ham, ka kive jou ji lou, ka sei banga chu hi jeng chu, Hindi ho a i vet jong le, khat story a si vet la kivet nom, khat ti a vet la kivet nom, ta chat chom chom a kivet nom ahi jeh a hi kei hi mi support tum vang ka nei lou, chule thiat tum jong ka nei lou, a thilbol joh ka vet na, a pha pha ka kila doh jeh a, hita kom jin tin, a bon a a thip na jong jat chom chi, a hoi na jong jat chom chi. Support tum ka nei hi, chu lam pang hi, a bon a hi, ka ngaisang ti di hi chu. Na keiho, Tony Sangboi director noiya, u Tony Sangboi director noiya film na tho lou ham na tua hi? Amasa chu Chonlam Bei kiti film khat kana tho uva, tua hi youth kati uva, ipi ham tulai khat ho thanop theina dinga hi na. Cha hi episode, episode na ka chesah jiu chu. Chu ba o, tua jong hi ama director noiya na bol hilou ham? Ama director na noiya ka bol ji, khat le ni in tip ting le phat jong ka nei kan le ka che ji a, mi dang director na noiya ka bol ji. Na hita hi, ei team team ho koma kiche le le ti ta hi, ei jong i bol thei dang um lou na, i kithu tu le le na jong hin tin. Mo ana, khat, Assam a. Assam a jong ka hin pui di hi, nang, nei pui le le di gam tin hin ti ji a hin khu in tin. A hung khat khat nang hung nom lou ham ta ka hin doh gon bou chui. Ei hi ka thanom ji a, i changa um a kihi jeh a hi phat jong ka nei ji mo val tu chunga jong, hilai live video call ti ho i bol na dinga jong hi phat jong ka nei lou. Tua jong hi kin khat na ka potdoh. Ka kitepna fair fair jing ahi phat na hi a lou thei lou a i kihou hi a na. Kei jong phat jong ka pum nei lou hi jong le i tiam khat na na kion kal khat toh hung kitu kha la vang chu. I bol a, i ho loi le gol chu phone mei mei a kihou diam na ta mei lang kimu di kin jong thei chu. Ken tep nin hung dal chun ka lha vang sa tho hi nang nei na tep ma di ve ka na nop pi hi a na. Nang chun na la ka um di hi a na. Ken ka tep phat na hung dal vang chun na ne na kha di hi a. Kipa me ni gel pa nong chu hi le. Nang na boi di hin kho non nong a sot tan na hi le. I nga do ta tin hi le. Achaina dinga, nang tabanga mi het hi ho na, influencer ho na, na celebrities ti tau te chan khompi ho, na actor chan khompi ho. Hi nga ipi na sei nom mam chule, na nam mite i koma ipi na sei nom mam vailhah na ana. Teni chu na sei o, chaina dingin. Amasapen in kipa men na, hichu question eidoh chu, ipi ham, kei jong ka kipa in, hijongle, mi banga miching mithem kahi pon, hijongle, kahin tilkhouna nom chu ahile, amasapen in actor, actress ho koma hin na. Actor, actress ho koma kasei nom hi ahile, adang joh hipon. Tulai hi, ipi ham, mi khat chu, mi hetthei khat ahung hile, boi jing, ahiloule, numei hon, numei khat jong chu, actress ahung hile, ahung lakdoh le, pasal ahou atam le, boi jing ti tabang na. Tulai hi, actor, actress hile, sit teitei le tina jong ahipoi, hijongle. Leiset mihem hi, ihi jeh chun, choi, ei chunga lhung thei, mi chunga lhung thei ahin, hijeh chun, iti ho lampang jong hin, themkhat, ki control jep mo hitin, chule, tulai hi mi hetthei khat ahung hile, ipi ti sei diam, jinei na a mang loi jong um in na. Ajeh na chu ipi chu kasei ham, chu ipi jeh na kasei ham tile, ipi ham nang bang chu actress nang hi ding, min nan ngaisang lai tah le ji nan nei ding ti ho na. Chu tabang hi ding le ji mi chu ji an nei le i ngaisang lheh vang a chu ipi ham 100% a kichu jou ji lou ta chu. Chu tabang ahi jeh na hi. Media langa i kipe a, i kipe ngal a hile, hoitah a kipe ding na, chomkhat tadi chu. Kum 5, kum 6 ho chan beh chu. Media hoitah a kipe ding. Itiem khat na i jinei tah jong media mi khat hina jal a chu. I jinei nunga chu tho mo i pon hijongle. Pan thei jong, pan kila be thei lou vang hi, pha di hi ta hi. Ka gel ahin na. Hijongle, mihem lunggel chu ipi ahung ti di vang kei pon, hijongle, hoitah a pan ning, ipi ham khantouna thei hi, director ho bou mo ngan si lou ding na. Eima chihna jong ga ipi ham share jap jap ding chule, itiem khat na, thil i kihe chu la, director ho chu abol khel nau jong um thei na, abol khau jong um thei jong chu kithutu ding. Tulai hi itiem khat na khat ahung hoimo, khat thilbol hoimo le kidemtuna jong hi aum nom ji na. Ajeh chu media hi eiho dinga platform lentah khat ahi tan. Hita hi, ipi ham khat hung hoimo le, hita ga i khat sang hun, ga sei le le sang hun, hiti ti jo, abol masang jo, i kiseipeh tuan ahilou le. Abon chakei in, pumkhat nei kium thei hen lang na. Tulai hi, ipi ham competition khang hi tan khat ahung khantou ding le, kidem tu, eiho la kidem tu lou mai thei hi jong le, tu generation mong mong hi na. Kidem tu na khang khat ahung khantou, kidop tu sanga, kisot lha tu, ti jo hi bol ve. Eiho la vang sa um e tina hi pon hi jong le. Chua hi, i kipumkhat diu, chule i kitosot tu diu. Ipi ti le, international level chan ham na. Mi het thei tah khat hung hi doh na chan ho beh a, actor, actress hi ngal ngal a, i thanop ma i kipe doh ngal ngal a hi le. International level chan ho beh hi pang jou thei le hen tia chu ka sei nom hin chu jong le nampi a ding a hi ka sei nom hi hi le. Atamjo hi phung le chang a kidam hi um lung ji in na. Hiche phung le chang ho hi, ipi ham, henge sei ding hi na, alou thei lou, i hung kun doh na, ahilou le, i hung kipat doh na chu alou thei lou a, sei ding ahi na, ahi jong le. Tu chung kal lai ho a hin chu hi ha boipi lou ding, ham le pao kipang kiti phat phat chu pankhom jing ding na. A shortcut pen a sei ding a vang chu pankhom kiti hi hatna ahi ti chu ka sei nom ahi. Aphei e, nasei chu dih mong mong e, tua, jinei na a man lou ding actor actress ho na ga ti chu. U Pau neo ka gel ding adam lai a. Nangho jinei nom ding a kei film bol kahi poi e, kum ijat jat beh na nunga du lou du la hung ta hi uvin ti ho po ka ja in na. Gel a hi la. Eimi ho hi dih ka sa mong mong e. Actor actress he ti a, hung min che le actress ho jinei pai kit ding na. Kolte khu sot tah tah ve tang. Aishwarya Rai jong khu, ama khu ajinei vah loi hi chu, hivang a 33 a nei chu, aji na, hivang a chu, ahoimo ham ti le, leiset pumpi a hoi kiti na, ga kiti ga dinga la, asla na ting le, Miss World la keu hi le va, leiset nga gam gam a hoi kiti na, ama pang ding ding ahi chu, top 10 chung ho khu na. Ti le, ni ga sei dinga, Sushmita Sen chu, sot tah tah. Oi, tang kum 40 teng le ngo vai chu na, hi le eimi ho hi. Mat a jinei e, mat a hi 17, 18 ho hama hilou le, 20 ho hama interest a hung min than jap le. A kum khat kum ni jou le jinei tai kiti pai pai. Ma kum kum a le ngo vai chu, ja a khu leiset pumpi a kithang thei chu na. Eiho hi ti a hi le. Ahung minthang, ga hung minthang jep ma ahile, min hin het le jinei pai ji ahile, ti jong ti sang thei lou na, nasei banga chu. Mi nungah gollhang tampi nong chapang ho nong chu mi nungah gollhang pet le kivet nom a chu. Ama chu jinei tai hin ti teng le igel na na, themkhat, kinem ji ta chu, kigel sang thei behseh lou, video hong kivet nom na lhom ji ta chu, nati lou. Na. Nati lou ham, kasei chu. Hello? Kasei chu dih nasah lou ham na. Ache chu mi het thei hung hi le. Ati chu ti chu. Mi het thei khat ahung hiu le. Mo, ajinei huna pamai kasah val chu. Ache chu. Ajinei sang hun bol pe, bol pe, bol pe hala. Kichin a level. Ina mu jong chu a sei dinga, henge international level na, national level beh chan hung che thei chu, mi het hung hi thei chu, international lom lom kati poi na. Tua sei banga Hindi te ka ve tang. Eiho sanga hoi a hoi Miss World, Miss Universe la kum 40 cheng nunga ove. Kum 40. Aishwarya Rai jong. Salman Khan man tu chana gollhang lai a kum 60 di ta a. Actor, actress hoi jouse toh kidei a, Salman Khan man tu chana gollhang na lai a, ipi, na kino nau ham. Anop na ga sei hin na. Ikitilkhou na ding va, eiho hin. Ji ham khat ga nei dei thil la mi mu le la na, gollhang mu le na nga mu le la, sei di ta ta hi khantou lou nau hi nam sung uva dinga na het nom leu. Kei jong hi, kachan kale sot mana hi mulel gam tina. Ei sei ve ta, ve ma kasanga hoi mo mo nong ji mata ata nei ti kahet ta bang ne, nam kasanga ngol ngol in nong. Ana nei nom lang vel jat te kanei tam, mata kanei ta vel 40, 50 be kanei thei, kanei nom lou ta bu, ka um um ne han bang. Chu achom, alhom pen a li ve nga ve pen a. He. Jinei kiti chu na, anei nom dinga chu kibahpi um teitei, Pathen in koima val dinga sem lou pi a. I khang la khang nom pen nunga khang hi a na, kei ka kisih kha lou chu ka len son hi. Mi ho, mi bangin, nangho loi bangin lekha na sim, kei hong gal le tol jeh a genthei na sunga len pet hin lekha ni kisim jou lou chu. Ana sim jou nge nge lang kei hi. Tua lekha e jong kahet lou vanga hi school anoi polang jong kamu kha lou vanga. Polang ho kamu sung lang kamu kha lou vanga. Eimi pumpin nei het na chu. Lekha na sim nge nge lem. Leiset chunga kithan nge ti ni kihet na ho. Tua jong hi keiho gam a kol ho san nong eihet ni jat dang ho nong nei het leu. Post office ho a kache ho a Karbi ho, cho san nong ka video ei lha pi u na. Bazar a kol ho nong video tho je kamu ji ei ti u chu keiho lang gam a hi. Nangho bangin lekha na sim leng. Nangho lang gam a actor, actress ho lekha them ngen chu BA jou ngen na ma ho chan tabang khun na sim nge nge lem. Kei hi vannoi a kithan na ti ni he. Lekha kana sim lou hi na. Mi chan gei a i bang ti noi tam. Tabang e nong kilo school polang bo kimu kha. Anoi lang kimu kha lou va hi vanga. Eimi pumpi nei het thei le nangho bang lekha na sim leng kati hi vannoi a kithan de ti chu. Kai nangho sanga na. Actor actress kon khat sanga English them tah tah sanga jat dang ho nei het na lai hi. E phong kahet lou vanga hi. Nei het diu khat chu. Pha chu, pha chu. La first accident te kabol le le ho jat dang ho na cover sau sau in Burmese lang ho nong nei het na vam. Ipi jeh ham kei jong kalen sot jeh nei het na vam. Hung kisei pha jap jap. Aphat chom dan chu na. Graduate master chai lang kana sat di hi kati nahoi kasit di chu. Nahon nei mu ngol ngol la khe na nahoi cha sim chan siming kating hi lang e keima kana sat di dan hi. Na lekha sim hu ipi ana man ham na. Ka ga cho nau he ne, na khantou ding va kisei phat, nei noise nen la hi vin lang kisei phat nong je pon nop chom chom a na dialogue kin je ba ine the mu vin. Ipi hi le. Chu, lekha hoi ta. Hichan chu hitan tin, ka kihou hon sunga, seikhel, seival kanei hon le na ngaida thei tah tah jong nei ngaidam hon in lang. Chan chu hitan tin, video hin ve ho jouse chunga kipa thu kin sei maset na ve chai tei tei uvin lang. Next video kit tenga ding kimuto kit dingin kigo kit tau hite. Khatvei le le, sei hai khat na min. Na Facebook page song se min sei tengo na YouTube page song chu. Ga sei tha. Sei nom lou. A page chu koima kahetsah lou. Secret. Nahet nue, piti min ke ka viewer son nang follow na vin te, subscribe na vin te. Follow, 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 bol ngai. Sei ngai. He, tua vang chu, het thei a vang chu 42K follower kanei na. Chule post chu 1K ha post kanei na. Hiche chu ahi jeng e. Amin vang chu kasei lou, hiche chu. Henge, henge. Kei a hi 50K ho, 40K ho, lang ta na pha le ning kuma kona pha a 32K a chu, si na kona kitang den ban chal ta lou. Hung thei ta lou. Henge hi le kipa min chan chu tan tin, sei banga kasei khel, kasei bang nei ngaidam uvin lang. Next video kit tenga dingin kimuto kit ding kigo kit tau hite, damsel tau, kipe ina nang damsel tan. Bye. Nge, nge, damsel sel vo le. Bye bye.